Kare mā, kua tae ā-tinana mai anō a Hone Harawira, kaiārahi i te Rōpū Mana ki te whakapuaki whakaaro ki a tātou e taku rangatira Hone, tēnā koe. Tēnā koe Scotty. Tuatahi te kāhui rangatira ā-iwi, e harikoa ana rānei koe i tā rātou whakatau kāre rātou i te whakapono ki te TPP, kāre rātou i te tautoko i te TPP? Long last. Me mihi atu ki a rātou. Kua oti kē te hīkoi o ngā iwi katoa i tēnei rā, ā, kua whakaae ngā, ngā rangatira iwi te tautoko i te, i te hihia o tō rātou iwi ka pai tērā. Te mea nui koe kē kua kite rātou i te māramatanga ināianei, kāre e kore kei te harikoa koe ki tēnā. Āe, mene, mene tautoko ana rātou i te TPPA, ko rātou anake ngā Māori tautoko ana, tērā te take, hae, hoki mai ana rātou ki te iwi. Te kāhui rangatira ā-iwi nei, e whakaae ana koe ko rātou hei reo mō tātou i roto i ngā kaupapa nui o te wā, pēnei i te TPP, te mana ki te wai Māori, e whakaae ana koe ko rātou te rōpū pai hei rōpū, hei reo mō tātou? No, ehara. I te mea, kua oti kē i a rātou katoa te haina i tētahi pepa, ā, full and final settlement o ngā kerēme tiriti mō taku iwi. So, ā, ko noho wahangū ahau, he aha te take ko rātou te reo mō rātou i roto i ngā kaupapa o te ao. So, mihi atu ki a rātou e hui tahi ana, e rapuhia ana i wētahi whakaaro, engari tāku me tirohia ki ngā tāngata kei tēnā hapori, kei tēnā tāone, kei tēnā hapū e tū kaha ana te whawhai i ngā, mō ngā kaupapa e pā ana ki a tātou katoa. Me te aha, hei roto i te rua haora nei ka puta te pūrongo a te Rōpū Whakamana i te Tiriti e pā ana ki te TPP. Ki ō whakaaro, ki ō whakapae, he aha kei roto i taua pūrongo? Ā, he kōrero pahupahu noa iho. Hakoa, hakoa, hakoa te aha, kore taea te, te Taraipiunara te, te whakahurihia i te whakaaro o te Kāwanatanga. Engari tēnei mōhio ana au, e, e whakawetiweti ana ngā kamupene nō tāwāhi i ngā kāwanatanga katoa o te, o te ao. Ā, ā, āpōpō ko mātou anō rā tērā, ko te Kāwanatanga o Niu Tīreni. Ā taua wā, ka tiaki tonu rātou tā mātou kāwanatanga i tō, tō tātou ake Tiriti, e kāo. Mātaku pai ana rātou ki ngā, ki ngā kamupene nui. Pēhea ō whakaaro ki te take e pā ana ki te mana o te wai Māori? E kī ana te kāhui rangatira ā-iwi, ehara i te kāwanatanga, te wai Māori, engari ehara hoki i a tātou te wai Māori, nō wai te mana ki te wai Māori? E tū ana tētahi hui ki Tūrangawaewae, kei reira te tini me te mano o ngā iwi puta noa te motu. I te rā kotahi e mea ana ngā iwi e tautoko kaha ana i te whakaaro kotahi mā mātou hei tiaki i te mana o te wai. Ā te rā tuarua ka hui ngā rangatira ā-iwi me te kōrero, āna, kei tērā iwi, kei tērā iwi, kei tērā iwi. So horekau he mana. He horekau he mana tā te, tā te rōpū mō, mō tērā kaupapa. Mēnā koia, koia tō rātou tū mō te wai, e kore rātou te rōpū tika hei reo mō mātou mō ngā take nui o tēnei ao. Nā, hei whakamāmā ake i te wairua o tā tāua kōrero i tēnei ahiahi, ko te whutupōro rīki, nā, ko koe te tino rangatira o te rīki i roto i Te Tai Tokerau i āianei, e Hone, nā runga i tēnā, pēhea ō whakaaro ki ngā raruraru kua pā atu nei ki te kapa Tamatoa, te kapa Warriors? Oh, aroha ana au ki ngā, ki ngā, ki ngā toa pēnā i a Manu Vatuvei mā, engari ki taku nei, ā, wairua, e, ā, e kore rātou e pai kia noho ki raro i te maru o tētahi tangata e kore tino mōhio ana ki a rātou. Nō reira me panga atu te, te kaiārahi rapuhia i tētahi tangata kei a ia te mana, kei a ia te kaha, pērā i a Reuben Wiki, te tonotono kia pēnei, kia pērā. Ka rongo rātou ki tētahi tangata pērā ana, engari mō tēnei tangata a Andrew McFadden, hako pai te tangata, kore taea e ia te waka tika i te huarahi mō rātou. Me te aha? Engari tautoko ana au i a Tūmamao kia ū ki te waka pono. Koutou, koutou ngā harawira, piri ana ki a koutou. E hoa, ko te, e rongo au, i rongo au i mua tata ake nei, tētahi manu i kōwhetewhete mai ki taku taringa, tēnei, tēnei o ngā kōrero mō te whakataetae State of Origin ki roto o Te Tai Tokerau hei ēnei rangi whakatāne, Ngā Puhi, Ngā Puhi ki a Muriwhenua. Āe, āe, tū ana ki, ki Kaikohe a te rā, a te Rāhoroi tū, tū mai nei, ā, ko ngā karapu e rima o Ngā Puhi whawhai ana ki ngā karapu e toru anake o Muriwhenua. Ahakoa te tini o ngā toa kei, kei roto o Ngā Puhi, I think ko ngā tino toa nō Muriwhenua. Wā poto noa iho e toe ana te whakataetae waka mō te ao a tērā wiki. Āe rānei ka taea e tātou ngā kapa o Tahiti te takahuri i roto i tēnei whakataetae? Ko rātou ngā tino rangatira, engari kia tūpato ki wētahi o Te Tai Tokerau pērā i a Tupu King tētahi, me ngā Fat Oysters o Ngāti Rēhia. Mihi atu ana ki a koe Hone, ka pai te korero ki a koe. Kia ora rā.